kindi gihugu igira constitution y'igihugu cyabo, igira reglement zikurikizwa mu gihugu cyabo, ariko ni inyantegeka imbere y'Uburusiya. Kandi Uburusiya nabwo bugira constitution, bugira nandi ma reglement hari, bugira n'amatribunal, bugira n'ibindi, ariko wenda Uburusiya nabwo imbere ya Amerika bufite kuri n'amezi abantu banyakanye baravuga ngo bapangisha umusazantu rakodesha ararwo. Bibiliya yambwiye ngo bamwambirije imigozi ibiri ngo mishe. Akamaze ngukuguru kumwe kw'ipataro. Iwe karabwira Yesu ngo umwana yonse. Wewe uri umugabo ufite abasponsa gusa w'umunebwe, tuzi iyo bihuriye, tuza aho umuntu aramirije Uwite, ukazana imifomoro y'amapepo gusiraho. Ndi mu masengesho nahamagaye abandi bantu bake barimo abapasteri, ndababwira ngo nkeneye kubabaza, mumbwire, munsobanurire numve izi mbaraga zintumwa n'abahanuzi nizo mbaraga itorero rya none rihari koreramo rifite, cyangwa turi mu kintu gisa naco, cyangwa twumvisha amakuru y'ibyo ngibyo, ariko ntitwakenera kuba muri ubwo buzima abandi bashikiriye babayemo bakoreramo. Turicara kugeza ubu kumbasize mu wanje, turicaranye barimo abapasteri medo muhamagara, turicara muze twicare ndateka icayi tudiskite, mumbwire muri aya masengesho, kuko nimba ari Imana twakurikiye igomba kwima, kandi nimba tutarayimenye dusubire ku isoko twoye gutakaza aho dukura imbaraga. Uko ni kwitorero rimeze, kandi cyantangaje itorero niryo ryabayemo intambara, kandi intambara y'amapepo yo kabereye hanze. Ari umunyarwanda numvishe witwa ngo nibazivamo, ngo yitwa bazivamo, bazogira gute? Banadamu, amahoro yawe ganza imitima abakwizera ibihe bidashira. Amen. Hallelujah. Semeni amen. Hallelujah. Semeni amina kubwa. Turashima Imana kuko itugiriye neza, Imana yagize neza ku bwacu, kuko tubashije guterana abangana batya, namwe ikabaha umwanya mwiza kugira ngo muze duterane, tubishimiye Imana. Semeni haleluya. Haleluya. Nzakunda ko abantu banikiriza cyane, icyakora nawe nikukunda niko pantekereza. Noneho abo biza gushobokera bafite imbaraga babishobojwe z'umubiri baze kubikora. Cyonge yonciye bugufi ku buyobozi bwatekereje kudutumira bwa Air Force, uburyo mukorana kose mu buyobozi bwanyu, duciye bugufi, tubiciriye bigufi kubona mudutekereza mu bantu buzuye umuhana, mu bantu bize teology, mu bantu ariko kafikiriya twebwe, tubiciriye bugufi n'ukuri. Mwagize neza, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kandi mwinshi, turawubifurije mwinshi, kuko mwadutekereje. Kandi sintinda ndakora umwanya bampaye gukora. Ayi duheze Imana icubahiro. Semeni haleluya. Noneho mureke mbabwira amakuru magufi. Ufite gusohoka kubera ko ndatinda, tasohoke.
kandi umutima kurambwira ngo arafashwa. Si jewe ugufasha. Imana nizi uburyo izigemurira umutima wawe, ariko umutima kurambwira ngo urafashwa tu. Semeni amen. Haleluya. Reka ninginge mwene data Kirayi adufashe gusoma mu gitabo ca Nehemiya 13 no kuri 7. Cyangwa undi wenda wihuse wo bidufasha vuba. 13 no kuri 7 igitabo ca Nehemiya ni mwisezerano risha. Irya kera nako nanje ngurisha. 13 no kuri 7. Nehemiya gice cya 13 umurongo wa 7. Ijambo ry'Imana riravuga ngo njya i Yerusalemu menya icyaha Eliyashibu yakoze, kuko yatunganirije Tobiya icumba mu bikari by'inzu y'Imana. Amen. Subiramo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo njya i Yerusalemu menya icyaha Eliyashibu yakoze, kuko yatunganirije Tobiya icumba mu bikari by'inzu y'Imana. Amen. Ja i Yerusalemu ngezeyo menya icyaha Eliyashibu yakoze, ko yatunganyirije Tobiya icumba mu gikari cy'inzu y'Imana, cyangwa yamushize mu cumba mu nzu y'Imana. Duheze Imana icubahiro. Sema haleluya. Nimusubire ngo amen. Ndashima Imana kuba aririmbyi baza bamfasha mbizi bukeya njewe, ariko ndashima Imana kuba aririmbyi. Abakonditere Imana ibaha umugisha. Muzi ko umuntu azaririmba ukumva arasa n'uririmbiye, hari uririmba ukumva n'indirimbo nyandirimbo wo kumva kwibarabara ntigira ikivuga. Hakaba n'umuntu uririmba ukamumva arasa n'uririmbiye muri we w'indani, ukumva umutima ubuze ibyicaro, ukumva umutima ugize indi haguzi, uraremererewe indirimbo. Imana ibaha umugisha. Sema haleluya. Imana ihe mwene data Soliste umugisha. Uyu ari mu bacuranzi banje ku giti cyanje. Patrick azacuranga kanonoka nkumva ndanonotse neza, muri busohoka yanje nkumva ndanonotse neza. Kono ukuri ari mu basoliste baza bafasha benshi batuye ku isi, ariko nawe ari mu baza bangirira neza. Sema haleluya. Turaganira ijambo rivuga ngo kwimura ibikumara imbaraga. Kwimura ibikumara imbaraga. Muririmbyi yaravuze ngo hari kwibihe ndibikakumare imbaraga zo mutima. Sangila tata. Sema haleluya. Kumare imbaraga zo mutima. Yes. Tukimike ikikumara imbaraga. Ikintu cyose kibaho kibeshwaho n'imbaraga cyahawe. Sema haleluya. Abize ikiganga, abize anatomy, umwana w'umuntu kugira ngo agende nuko habaho kombinezo y'ibintu byinshi, hakaba na kombinezo ikora ku mitekerereze, akumva ko igihe cyo gutera intambwe kigize gute. Sifa kwa Mungu we. Amen. Noneho yamara kumva n'igihe cyo gutera intambwe ko kigeze, agatera intambwe bikagira gute, bigakunda.
sema haleluya. Amen. Umuntu azavuga abandi bakumva kubera yuko imitsi izisohora ijwi yashizwe mu imbaraga, akavuga abantu bakumva yuko undi muntu agize gute avuze. Grace y'imbaraga ijwi rikagira gute rikumvikana cyangwa se rikabaho mu isi, abantu bakavuga ngo numvishe runaka avuga ku wa mbere runaka yarantelefone kubera impamvu z'imbaraga. Ariko ikintu cyose iyo kija gushira no ku expire kiza gishira imbaraga. Iyo umubiri w'umwana adamurushe ugasaza ugashira imbaraga uzupfa, tukawushira mu isanduka, igihe cyo kuwusezera twese tugakunda ngo bashireho parufuta duhumurira nabi, tukakugeza rangata, abo muvukana n'abapasiteri bakabanza gutora igipaho bakagufurira, natwe batari bene wanyu tugakurikiraho tukagufurira, tukanywa soda twese ntawe zinanira tugataha. Imbaraga zawe zo kubaho zikaba zigize gute zikaba zirashize. Iyi kintu cyose kibuza imbaraga kirara Atukuzwe. Haleluya. Iyi kintu cyose kibuza imbaraga mu isi kiza Shakespeare, kiza kiba expired, imvugo za bino kiza gita agaciro, valere yacu ikagira gute ikarangira. Agaciro k'umwana w'umuntu n'imbaraga niza akora gituranye n'abandi mu isi. Iyi imbaraga ze zishize buri gituma abantu bakomeye cyane nuko bamenye valere y'ubwenge bakerera ku exploit, bamenya ko ubwo batunze hirya y'ubwo batunze hari ubukomeye gusumba ubwo bafite, bashaka ubuhishe hirya y'ubwo bafite, bamare kubuvumbura ngo tubita bakomeye. Niba Socrate, niba Aristote, niba n'aba filozofe, n'abandi. Noneho tubita bakomeye kubera imbaraga z'ubwenge z'imitekerereze yabo yagutse, bagira ico bashikiriye tutarashikira. Semeni amen. Amen. Ariko iyo umuntu ubwenge bubaye buke, ayi yemewe nimwumva ijambo rikubiyaho we, sema haleluya. Amen. Iyo umuntu abashije kugira imitekerereze iciriritse, uzuca ni wabo gakenera kutakivugisha ngo iki gihugu ni cagipfungo c'abana. Niki cabaye ni imbaraga nke z'imitekerereze. Mu buryo bw'imitekerereze swate yaremwe afite faiblesse mu buryo bw'imitekerereze, cyangwa yagize umwete muke wo kudevelopa ubwenge bwiwe burakomeza buguma handi abandi bahaye biruka. Ni nkuko ku imodoka zo hambere zakorwaga zashobora kugenda ibirometero byinshi, nizizokorwa mu minsi iri imbere zokorwa zishobora kugenda kurusha iziri none. Iwe ukaguma kuri ya modoka rigenda ibirometero 10, bageze kuzigenda ibirometero 1000. Abageze ku birometero 1000 bazavuga ngo nturi umushoferi uri igifu mu muhanda ntuzi gutwara, kuko kuba rihuta. Iyo utekereje ukagarukira hagufa bageze kure baza bavuga ngo imitekerereze yakubanye mike. Nehemiya aravuga ngo ngeze i Yerusalemu ngo menye icyaha Eliyashibu yakoze, ngo ko yacumbikiye Tobiya mu byumba cyangwa se mu gikari cy'inzu y'Imana. Duheze Imana icubahiro. Sema haleluya. Halo. Semeni amina. Amen. Menya ko Eliyashibu yacumbikiye Tobiya bimuri ibintu byo mu nzu y'Imana. Iri jambo nagumye kurisoma ngira amahirwe n'iyinga n'uwavuze iwacu arikoraho ararivuga. Acumbikira Tobiya ngo mu cyumba cy'inzu y'Imana, ngo bimuri ibintu byo mu nzu y'Imana. Ahabikwaga amaturo harimurwa, ibintu byabikwagamo amaturo birimurwa, ngo kugezaho ngo abalewi aribo batamzi n'abaririmbyi ngo bimuka hehe mu rusengero. Kubera izihe mpamvu? Kubera yuko Eliyashibu yacumbikiye nde Tobiya, aza kumara imbaraga ziki zikanisa. Nimuvuge ngo amen. Amen. Nimusubire ngo haleluya. Amen. Mutegerere ijambo, mwumve ijambo ry'Imana. Kubera ko yacumbikiye Eliyashibu yacumbikiye Tobiya kugira ngo amare imbaraga ziki
z'ikanisa. Arangije kumucumbikira, abalewi ngo barimuka batanze baravuga ngo ntitwoba mu ikanisa ryacumbikiwemo na Tobiya. Ibyumba by'ikanisa niwe bashashemwe imatera ye ni Tobiya usigaye uba mu cyumba cy'ikanisa. Barimuka, barangiza kwimuka batanze nabo bagira gute? Abaririmbyi nabo bagira gute? Barimuka. Iryo jambo riza rizunga rikagira icyo rivuze mu bugingo bw'umwana w'umuntu. Iyo umwana w'umuntu aje ku expira, aza yimuraga icyamuhuza n'Imana agacumbikira ubwami bwa Satani. Duheze Imana icubahiro. Sema haleluya. Amen. Nimuvuge kandi ngo amen. Amen. Sema amina. Amen. Ako mutima wanje umerewe neza. Sema haleluya. Mwongera muzamura amaboko muvuge ngo amina ko. Amen. Acumbikira Tobiya. Tobiya ubwiza bw'Imana buranyohwa mu rusengero. Iyo umuntu amaze gucumbikira ikimumara imbaraga muri we, ubwiza bw'Imana buza busanka kurya kw'inyoni y'ingurukizi bukaguruka. Ico gihe azasigara akora ico bita guspendinga time, kuko ntaca bagifite cyo gufasha isi. Sema amen. Amen. Semeni haleluya. Hallelujah. Ngaho muzamura amaboko duheze Imana icubahiro. Haleluya. Hallelujah. Akora icyo bita guspendinga time, akonsoma umwanya, kuko nta kimuvamo gishobora kubaka imitima y'abandi bantu kwisi, kuko umuntu azatanga ikimubamo titukabeshana. Hai haleluya we. Amen. Nimuvuge ngo amen. Amen. Haleluya. Hallelujah. Kudatakaza aho imbaraga zawe ziva. Kudata intego, kutava mu mwanya wawe Imana igushaka. Ubushize nagumye kubitekereza. Nubu ngubu twaya tuvugana, nubu kunguku si ngombwa kubibatangariza kuko ntawe bzogira ico bifasha gikomeye, usibye ko nje bzogira ico bifasha njewe ukirimo. Ndi mu masengesho nahamagaye abandi bantu bake barimo aba pasteur. Ndababwira ngo nkeneye kubabaza. Mumbwire, munsobanurire, numve. Izi mbaraga zintumwa n'abahanuzi nizo mbaraga itorero rya none rihari koreramo rifite, cyangwa turi mu kintu gisa naco, cyangwa twumvisha amakuru y'ibyo ngibyo, ariko ntitwakenera kuba muri ubwo buzima abandi bashikiriye babayemo bakoreramo. Turicara kugeza ubu kumbasize mu wanje, turicaranye ko barimo ba pasteur Medo muhamagara, turicara muze twicare ndateka icayi tudiskite, mumbwire muri aya masengesho, kuko nimba ari Imana twakurikiye igomba kwima, kandi nimba tutarayimenye dusubire ku isoko twoye gutakaza aho dukura imbaraga. Duheze Imana icubahiro. Sema haleluya. Hallelujah. Semeni amina kubwa. Amen. Nimuvuga ngo amen. Amen. Buriya Ukraine igira imipaka nk'ikindi gihugu, igira constitution y'igihugu cyabo, igira reglement zikurikizwa mu gihugu cyabo, ariko ni inyantegeka imbere y'Uburusiya. Kandi Uburusiya nabwo bugira constitution, bugira nandi ma reglement hari, bugira n'amatribunal, bugira n'ibindi, ariko wenda Uburusiya nabwo imbere ya Amerika bufite ikintu gitakaje imbaraga z'umwimerere wacu kiza Shakespeare. Kandi ikintu Shakespeare Bibiliya nizivuga ngo iyo umunyu utawe mu gasozi ugakandagirwa ngo ntubuke igiriki hauna thamani tena. Nimuvuge ngo amina kubwa. Sema haleluya. Iyo umunyu wakandagiwe ntubukira uw'agaciro. Angurekera telefone gutyo. Nimuvuge ngo amina we. Amen. Sema haleluya. Hallelujah. Ya.
ijambo rya mbere iyo umuntu atagicumbikiye imbaraga ziwe ata imbaraga z'umwimerere. Bibiliya ivuga ngo mumere nguko mwari muri ngo mugihamagarwa. Nimuvuge ngo amen. Hallelujah. Mumere uko mwari muri mukigira gute mugikizwa cyangwa mugihamagarwa niki n'Imana. Imana ikibahamagara mumere uko mwari muri mukicitaba iryo jwi ry'Imana. Abacamanza ni 14:11 havuga amakuru ya Samusoni. Samusoni Imana yaramutoranyije. Imana ibwira se na nyina ko azovuka, ibabwira ko icuma cyo gushaka kitazogira gute kitazagera ku mutwe wa Samusoni. Irangize kubabwira ayo makuru ko icuma cyo gushaka kitazogera ku mutwe wa Samusoni. Samusoni arakura ngo ageze mu busore ngo abenguka umukobwa wiki. Yeme nimuvuge ngo amina we. Hallelujah. Abenguka umukobwa wiki w'umufilisitiyakazi. Ise na nyina ngo baramubwira ngo Samso ugiye gukora ibitazabikorwa iwacu. Duheze Imana icubahiro. Hallelujah. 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 Amina. Amen. Nimuvuge ngo amina kubwa. Biyo. Abaramubwira ngo ukoze ibitazabikorwa iwacu wowe Samso. Tegera makuru. Ukoze ibitazabikorwa iwacu. Tuzadushaka hano hepfo Itimuna kwa Baderira. Nta mugeni uzuhava uzushakwa hani wacu. Itimuna nta mugeni tuhasaba twebwe. Rekera gutyo. Icambera abanyetimuna tibagiraga Imana nyamana muri bo. Barabaramye bibigirwa mana. None urazana ibigirwa mana muri uyu hani wanje bigende gute? Nisezerano ryawe nje wavuganye n'Imana. Imana ikambwira ngo Samusoni we tacuma kizokugera ku mutwe papa. Imbaraga z'Imana nizo zizogukoresha zonyine. Tegera isezerano reka. Ise ngo aramubuza na nyina arahaguruka aramuhonya. Samusoni arababwira ngo nagize gute? Narashimye. Abahungu bari ubu n'ugusoma. Narakunze. Narashimanye. Ikiba. Iyo umuntu nimuvuge ngo amina we nishaka. Hallelujah. Iyo umuntu amaze gucumbikira imbaraga zitari iz'Imana mu bugingo bwe azacumbikira izindi mana zimwungura izindi nama z'amapepo yarangiza ntabakicumva inama zo mu ijuru kwa se. Isaka mubwira ngo hano ntiyazashakirwa imbaraga z'umutima. Hano muri bano Filistin ntazashaka imbaraga z'umutima. Nije soko yaravuze nije soko ngo nimuze kuri jewe munywe ngo inyota ngo yanyizarangira. Aravuga ngo ni nanje mutima avuye mu ijuru. Nimuze murye kandi muzagira gute? Muzashira inzara. Abarangira isoko iyo ariyo yoba mari inzara. Ariko abana Adamu bigira bigomeke. Baravuga ngo nimuvuge ngo amina kubwa. Hallelujah. Baravuga ngo tuzoshakira imbaraga kandi. Ko narasomeye uruhana mureke mbabwira akantu kamwe kantangara. Ejo bundi hari umuntu wambwiye amakuru ndumirwa mwana wa data we. Yaja siku ambapo wateule watafurahi. Haleluya. Siku hiyo matatizo nazo shida zitakoma. Haleluya. Hari ibintu byantangaje biri mu ikanisa kugira ngo nza kugoroka kuri iryo jambo. Wamufataho naringeze kirauze kwanibutsa. Yeme tuzamura amaboko. Ndanezerewe ruhanama. Nimuvuge ngo amina yemewe. Hallelujah. Umuntu akananirwa gusoma Bibiliya ikaruha igatonda umurayi. Takunda Bibiliya arayanga nko guhwera. Taza iso. Tazi kuvuga neza. Ariko akabona umwanya bakora kuri sendi ngo yafuwa. Ngo abahungu babasora. Tubizi twese ko ari abasora. Twese turabizi ko ari abasora. Kandi tuzi ko babarizwa muri Air Force. Hari uwagukubise urushi ngo yaye. Hari uwagutuse ngo yaye. Uzagenze gute? Ngibzaba bana. Hari cyacabe ngo yaye. Ngibzaba bana. Niba habaye kuzina muri discipline ntiyagira ugukandagira.
ugataha uko waje. Habaye guhimbaza Imana, umuntu buriya umuntu agira ibintu bizabyiburuka muri we byo guhimbaza Imana by'amarangamutima y'Imana, we utobasha kumva bizabyumvwa na nyirabyo uwo byiburutsemo. Nimuvuge ngo haleluya. Amen. Hallelujah. Umuntu yaraye arwaje umwana, aba bapfumu n'abakonikoni bibihe kubareba bajwigirije umwana umuriro watse, narangiza iwe Imana imuzuriye umwana mu gitondo, abonye umwana asubira konka, umwana are kuyibera, umwana arasinzira arasetse. Ageze hano abwiye ngo papa we, ayi umwana wanje yonse naraye mbona mfite ibitotsi ariko ndaguhimbaje Yesu ku mwana ari mutaraga. Bagakora kuri sente akamaze ngo ukuguru kumwe kw'ipataro. Iwe karabwira Yesu ngo umwana yonse. Wewe uri umugabo ufite abasponsa gusa w'umunebwe, tuzi iyo bihuriye, tuza aho umuntu aramirije Uwite ukazana imifomoro y'amapepo gusiraho. Hallelujah. Nimuvuga ngo amina. Amen. Wewe ukazana imifomoro itagira fondation. Sokila kotrepo pesa benite neza la verite nikasole. Tande la papa sole. Osamela ngada. Abacuranzi b'amataifa kabisa. Turashize hakika Imana. Hari abacuranzi b'amataifa bene da. Nukuri hari abacuranzi b'amataifa. Yemewe. Nimureke kuva tuzaduhaha imbaraga. Ico ni kimwe. Hakaba igihe duheza urwaho natwe. Umpagani navuga ntukagira ico umusubiza. Hari ikintu ejo bundi nanditse ngishira kuri stati. Nuzuhuzanya n'umuntu uzotegera uko akuramutsa, ndetse utinde gusubiza wumve. Nimuvuga no kumva uzomenya ko yahamagawe, cyangwa uzomenya ko ari mu nzira yo guhamagarwa, cyangwa uzomenya ko yabandonye umuhamagaro yawuvuyemo. Semeni haleluya. Nimuvuge ngo amen. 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 Uko ni kwitorero rimeze kandi cyantangaje. Itorero niryo ryabayemo intambara, kandi intambara y'amapepo yo kabereye hanze. Ari umunyarwanda numvishe witwa ngo ni bazivamo. Ngo yitwa bazivamo. Bazogira gute? Baziva. Uyu mwana niko ariko baramfashije niyinga papa. Yitwa nde? Wagize neza Imana ikumugisha. Uyu mwana arirukanse aguye mu caha arabesha, cyangwa aguye mu caha arasambanya. Abonwe na Ruhanama wasengewe kwivuga butumwa. Jewe ndasengeye kwivuga butumwa. Kandi mubonye mfite umuti wo komura kiriya gisebe tugakomeza nyisafari ja mu ijuru. Naniwe kumwunga. Yemewe nimuve mu bwana, nimuve muri ayo mafikiri. Ntubona hari abantu nuko ikanisa atari kigisirikare, hari amakuru tuyikanisa yarakaguye kuzaviringita bagakurwa mu izubugingo. Wareba umuntu gucyo ukabona kuye gukurwa mu izubugingo, ukabona ni kuru tuyikanisa haki ya Mungu. Noneho wareba igihe no gateye intambwe iyo gusanga umwana w'umukondigitere w'umunyembaraga. Nimuvuga ngo amina we. Hallelujah. Igihe no gateye intambwe yo gushikuriya mwana mubwira ngo se papa waguye mu cyaha nabimenye, nabonye waraye muri lodge, nabonye uwo wibye ifaranga, nabonye uwo wabeshe, tukicara hano nkagura ikawa ku ifaranga zanje kubw'inyungu y'ubwami bw'Imana.
nkamubwira nkamwiyegereza nkamwereka ukuri kuri mu rukundo, buzira uyu mwana ahindutse kandi azotinya gukora icyo azokandagira hose, azohakandagira atekereza ngo n'ubundi uretse n'abantu. N'ijisho ry'Imana ko rirambwira kurya Ruhanama yambwiye. Nukuri ntitwahawe imbaraga zo gupibura integenkeza, ntitwahawe kuguma mu ntegenke, ntitwanahawe n'imbaraga zipibura integenkeza abandi, ahubwo twahawe devoir yo gusengera integenkeza abandi no kuziterera intambwe. Singiye kuziburanira, ariko uko niko Bibiliya isetinze. Nimuvuge ngo haleluya, nimuvuge kandi ngo amen. Haleluya. Reka nigire kuri iri jambo wenda ryakasigaje amagambo abiri gusagira aha, nicare wenda wakati zo bina isa ninarangiye. Samson nyina na se baramubwira ngo uyu muhana ntituzatushakamo, ubu bwoko ntituzatububazamo umugeni, kubera ko ari ubwoko buramya ibigirwamana, kubera ko ari ubwoko tutagira isezerano ryo gushakamo, kubera ko ari ubwoko tutasabana. Samson arababwira ngo nabengutse umukobwa w'itimuna. Samusoni nk'umunyembaraga, Samusoni nk'uwatikije ibihumbi byinshi by'Abafilisiti, Samusoni basanze mu isenga rya Etama ahantu yari ngo arababwira ngo mwebwe ndimupfe kunsumira gusa munshikiriza Abafilisiti, ngo bamuboheshe ariko biriya nayisomye ndije nyine mu cuma, nabwo ngiye kwa nabwo ni namize kandi uko nukuri ni namize abantu banyakanye baravuga ngo bapangisha umusaza turakodesha rarwo. Bibiliya yambwiye ngo bamwambirije imigozi ibiri ngo mishe. Samusoni yabaga ngo bamuhambirije imigozi ibiri ngo kandi kiri misha barayihambira, kandi ntiyahambirwa n'Abafilisiti, ahambirwa na bene wabo bamuhambirana umwete kuko bari bakeneye ko bamutanga Amafilisitiya kugira ngo ababere incu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Arangize ngo arababwira ati mwebwe ntimugira ico muntwara, mupfe kubashikiriza gusa mubanduburire mu ndeke. Ngo baraza ngo babagere iruhande, ngo imbaraga z'Imana ngo zururuka kuri Samusoni. Sema amen. Hari ikintu Imana ikimfashe ko ndacumva ko ndasenga Imana ngo imbaraga zawe ni ibintu bimeze guti. Wakiriye imbaraga zawe akwiye kuba afite ihe maturité spirituelle, akwiye kuba ari mature enough kugeza ku ruhe rwego rw'umwuka, akwiye kuba afite amahame ama principe spirituelle ameze gute mu buzima bwe, akwiye kuba izihe ntambwe zo kugendana n'Imana mu bugengo bwe. Nimuvuga ngo amen. Sema haleluya. Kuko abameze nkatwe n'abameze nkawe hari abagiye barananirwa. Basore b'imigenda fasha pilote bamfasha shawe, ariko abategereje Uwiteka bazasubizwa imbaraga, bazatumbagira mu kirere baruke babonye umwami wabo. Semeni amen. Abasore b'imigenda aziruka nk'abarure, ariko abategereje Uwiteka bazasubizwa mu imbaraga, bazatumbagira mu kirere baruke babonye umwami wabo. Nehemiya ngo amenya ko Eliyashibu ngo yacumbikiye Tobiya mu cumba cy'ikanisa. Bibiliya ivuga mu gitabo cya Nehemiya ngo arababara cyane, ngo amaze kubabara ngo afata ibintu bya Tobiya ngo abijugunya hanze, ngo amaze kubijugunya hanze ngo ikanisa rirezwa. Ayiye
nimuvuge ngo amen. Hallelujah. Ikanisa ngo rimare kwezwa ngo abatambyi barongera ari bo balewi ngo barongera bagira gute ngo bagaruka mu itorero, ngo n'abaririmbyi barongera bagira gute ngo bagaruka mu itorero. Iyo uri ku isoko nziza Yesu ubugingo bwawe nico gihabaje nama beza nk'abatambyi, nico gijambo ry'Imana riza rikongorera ubugingo bwawe, ukaza uvugira ubugingo buza bwongorerwa n'Imana, ugira ubugingo buza bubwirwa n'Imana. Abaririmbyi muri we bakongera bakagaruka, ukaza wumva indirimbo z'ibyishimo bikomoka kuri Yesu Kristo bidakomoka ku buzima bw'umwana Adamu papa. Ikindi uzirinde kugira ibyishimo bikomoka ku muntu biza bisa n'akayagirizo. Bibabwiriye hano nk'abazojana mu gihugu cyo mu ijuru. Ikindi muzogenzura indimi z'abana Adamu zizobabwira ko uyu nguyu ica havuga giturutse ku mbuto z'umwuka wera cyangwa giturutse ku mwanya wa Satani. Mana ishimwe ko yatanze ubwenge gatanga n'umwuka wo kumenya gusuzuma. Waruzi ko umukristo agira haba n'ubwenge haba n'ubutokwerekwa. Sinokwicarana n'uyu mugabo gutya ngo tugirane uko n'ukuri kose kaburi igifu kwa uko twabana gutya aho ndeba gutya ukagenda tukararana ejo ukandeba gutya ukagenda cyumweru cyangwa iminsi ibiri kuye gushira ufite 45% y'amafikiri yaje kuko uri mukuru uzureba umuntu ukaba womenya nguyu ibi ni cyangwa ibi ni ibihahano sibyo. Bezi Imana icubahiro. Ahimbazwe Yesu. Seven hallelujah. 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 Nimuvuge ngo amina ku. Amen. Yimura Tobiya ngo Yesu urusengero. Ayi nimuzamura amaboko duheze Imana icubahiro yeme. Sema hallelujah. Hallelujah. Ngo Yesu urusengero rw'Imana amaze kweza urusengero. Abalewi barongera baragaruka. Ubujenama bw'umutima burongo buzabwongera bugacumbika muri wewe iyo wagaruye Imana mu mutima wawe. Iyo wanze gukomezanya ni topic nababwiye ngo kutimura ikigufasha mu mbaraga ikigutera imbaraga. Sema hallelujah. Hallelujah. Muri wo bakongera hakumvikana indirimbo, muri wo hakongera hakumvikana amajwi y'indirimbo akomoka kuri Yesu, Yesu akidudubisa. Muri wo hakongera hakumvikana indirimbo zifite isoko kuri Yesu Kristo, kubereke kuko niwe soko riza rihaza imitima y'abamwizera. Nimuvuga ngo amen. Iyo umuntu rero yataye ibimuha imbaraga ikintu cambere azahunga. Nimuvuga ngo amen. Hallelujah. Yeme ndarondogo ariko umwanya wanje ntiwarangiye papa we. Nimba utanarangiye ndatonako uhayugera. Ikintu cambere umuntu iyo yataye Imana iyo yataye isoko azahunga. Imana mu ngobyi y'Edeni yabwiye Adamu na Eva ngo bamaze inzoka imaze gushukurira mugore mubwiye ngo nurya kuri kino giti ngo amaso yanyu azahweza muzabasha kubona, ngo imare kumushuka ngo amaze kuyirya ngo haye n'umugabo ngo amaso yabo ntiyahumukira gusa n'Imana uko Satani yababwiye ngo ahubwo amaso yabahumukira kubona ko bambaye ubusa ibo. Mwumve kontrere iyo Satani ishutse ubugingo bwawe izi kubwira ngo wogira gutya ariko ugasanga ngo ibereka ikintu gisa naco kitarico, ibereka ijambo ngo ryo kwambara ubusa kwabo ntiyabereka ijambo kuko Satani yarababwiye ngo nimugira gutya ngo muzasa n'Imana ibo barya yambuto ngo babone ubusa bwabo bambaye ubusa, ariko ngo Yesu aje ngo bigira inama yo kugira gute ngo bumva imirindi. Umva imirindi y'Uwiteka aragushaka. Fasha data yewe umva arabaza mwana w'umuntu urihe mwana w'umuntu urahamagarwa uwakuremye aragushaka garuka mu rugo umva imirindi y'Uwiteka aragushaka. Yewe umva arabaza mwana w'umuntu urihe
uwakuremye aragushaka garuka mu rugo. bigira inama yo guhunga, kandi ngo yo guhunga Imana piro baravuga ngo reka bahunge ngo kubera yuko bumvisha imirindi, kandi yari imirindi yari isanzwe iza kugira gute wala titala propeniza la privelanda satimasione kotita la boniza la ribeniza sio ekosiki sabeniza anfro benitela ngo yari imirindi bari basanzwe bumva ya buri mugoroba nkiziza kubasura ngo ikabagenderera ikabavugisha. Nyiri iyo mirindi ngo yagaza basura buri mugoroba ayi ni muvuga ngo amina we yagaza basura akabavugisha, ariko ngo bamaze gukora ivyo cyane narivuze umuntu kundaza hunga Imana ngo bigira inama yo kugira gute ngo yo guhunga, kandi uwo bahunze n'uwo bari basanzwe bagira gute babona nabanezezwa nayo ko basura mu mafu ya Nimusi, ngo barahunga bahunga iki bahunga Imana, ndetse ngo biremera ibicocero, ngo batangira gusona ngo ibibabi by'imiti niba ari iby'imitini ngo kugira ngo bambare. Nimuvuga ngo amen, Hallelujah. nimuvuga kandi ngo haleluya. Amen. Ijambo rya nyuma musome mu Byahishuwe ndasoje 3:18 Bibiliya izivuga ngo mungureho izahabu yatunganyirijwe mu ruganda. Ayi ariko Bibiliya ngo kugira ngo mubashe kuba ngo abatunzi, ngo kandi mungureho imwenda ngo kuko ari je ugira umwenda ushobora kukumara isoni z'ubwambure bwawe. Nimuve wa tarasime, nimuve amakuru yemewe, nimuve amakuru ataraye abanyamurenge, nimuve amakuru y'igitaramo n'amakuru ya Bibiliya. Mungureho umwenda ushobora kubamara imbeho, mwambare kugira ngo isoni z'ubwambure bwanyu zigire gute zishire. Nico gihe muzoshira isoni z'ubwambure bwanyu nuko muzogurira kuri Yesu imbaraga ze n'umwenda. N'ubundi bari basanzwe bambaye ubwiza, tibagaza babona amato y'isimisi, tasimisi zagaragaye muri Edeni. habaga ubwiza, bari bambaye ubwiza ntibabone ko bambaye ubusa, ariko umunsi ubwiza bwabavuyeho babonye ubusa, batangira gushaka ibisa n'amasimisi, batangira gupfundikanya ibibabi. Nimuvuga ngo amina. Nimungureho izahabu yatunganyijwe ari we Yesu Kristo, ngo niwe watunganyijwe ngo aboneka ari igitambo kizima kirusha ibindi bitambo akamaro, kandi ngo aza kumaraho umurimo w'abatambyi bagaza batamba mu rusengero. Abatambyi barabeshejweho n'ibintu bibiri, bari babeshejweho no kwitwarira abaturage, kubitwarira ku Mana no gutamba ibitambo byabo. Ariko ngo umunsi wa munsi paziya likapasuka, umunsi ngo umwenda watabutsemo kabiri, ngo umurimo w'ubutambyi wagize gute wararangiye. Umuntu wese abasha kwigerera ahera, abasha guhura n'umuremyi we, abasha guhura n'uwamubambiwe, donc abasha kubona ibyo ibyo atarafitiye uburenganzira, agira access kuri byo, agira imbaraga kuri byo, ashikira ibyo atakagombye gushikira. Aravuga ngo nimungureho izahabu kugira ngo mubashe kuba batunzi, ngo nimungureho n'umwenda kugira ngo mubashe kwambara, kugira ngo isoni z'ubwambure bwanyu zigire gute zirangire. Arasoreza ku ijambo rikomeye, nanje ndashoje. Aravuga ngo mungureho n'amavuta kugira ngo musige ku maso yanyu ngo mubashe kubona. Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa. Hakenewe amaso muri runo rugenzi, hakenewe amaso, hakenewe ishurirwa, hakenewe imbaraga zishurirwa zibona Yesu, kuko yaravuze ngo nimunigireho kuko ari jewe nije nzira, nije kuri, nijewe bugingo. Nimunigireho, nimutere intambwe aho jewe nayiteye, kuko nibwo mutazagira gute mutazarindagira. Yaravuze ngo niwe tarariza rimurikira ibirenge byacu. Umuntu wese ugenda mu mwijima agira gute arasitara, ariko umuntu ugenda mu muco wese ntazasitara, kuko Yesu nitara rimurikira ibirenge bye. Iyo umuntu asitaye aba yarazimije itara, akagenda atahabona hakandagira. Ariko iyo umuntu itara rikicaka tashobora gusitara. Nimukomeze isoko aho mwahahaga imbaraga, nimureke kuva kuri iyo soko. Aho niho hakubiye gukomera kwawe, niho hakubiye imbaraga zawe, niho hakubiye ubwiza bw'Imana kuri wewe. Jambo ry'Imana rituganze kandi. Hallelujah. Hallelujah.